Timor-Leste nu'udar nasaun independente ida, hafoin restaura hikas nia independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, ne'ebé hetan rekoñesimentu internasionál katak Timor-Leste sai duni kona nasaun independente, hanesan mós nasaun sira seluk iha rai-klaran. Hanesan nasaun independente, Timor-Leste iha Konstituisaun ida nu'udar lei inan no matadalan atu garante nia nasaun, povu no mós nia rikusoin sira hotu. Iha Konstituisaun RDTL hatuur ona Estadu nia objetivu fundamentál, hanesan iha artigu 6 alínea E katak harii sosiedade ida ne'ebé hatuur iha justisa sosiál, hodi hakiak sidadaun sira-nia moris di'ak ba isin no ba klamar. Artigu 16 kona-ba universalidade no igualdade. Kapítulu 1 hatete, sidadaun hotu-hotu iha lei nia oin, no mós iha direitu no obrigasaun hanesan. No kapítulu 2 hatete, labele halo diskriminasaun ba ema tanba nia kulit, nia rasa, nia estadu sivíl, nia seksu, orijen étniku, nia lian, pozisaun sosiál e ekonómiku, hanoin polítiku ka ideolojia, relijiaun, instrusaun e nia kondisaun fízika e mentál. No artigu 20 kona-ba katuas no ferik sira, kapítulu 1 haktuir, sidadaun sira ne'ebé ferik no katuas terseira idade, iha direitu ba protesaun espesiál husi Estadu. Kapítulu 2 hatete, polítika ba ema ferik no katuas sira ne'ebé terseira idade, sei loke leet ba sira-nia partisipasaun iha moris sosiál, ekonómiku, kulturál, atu nune'e bele moris ho dignidade iha komunidade nia laran. Artigu 21 kona-ba sidadaun ne'ebé iha defisiénsia, kapítulu 1 katak, sidadaun ne'ebé iha defisiénsia fíziku e mentál, iha direitu no mós obrigasaun hanesan sidadaun sira seluk. Maibé sira sei la hala'o knaar hirak ne'ebé sira labele hala'o, tanba sira-nia defisiénsia. Iha kapítulu 2 katak, Estadu bainhira bele promove protesaun ba sidadaun sira ne'ebé iha defisiénsia tuir lei haruka. Artigu 58 kona-ba hela fatin hatete katak, ema hotu iha direitu ba nia an, nia família atu iha uma ida, ho nia dimensaun no kondisaun di'ak, moos no konfrontu atu bele iha intimidade ba ema ida-idak, no privasidade familiár. Maibé realidade iha nasaun Timor-Leste, sei iha ema balun moris ho situasaun no kondisaun ne'ebé la favoravel. Liuliu iha sidade Dili, nu'udar kapitál nasaun nian de'it, sei iha kbiit-laek ne'ebé ita sempre hasoru iha ita-nia moris loron-loron. Iha kapitál Dili, e hetok aat liután, ema hirak ne'e moris kbiit-laek ona, no moris ho problema iha saúde mentál. Situasaun no kondisaun ne'e mosu iha Balide Raihun, iha Instituisaun Superiór Cristal nia kotuk, mais ou menus besik kilómetru 2 husi estrada boot Balide nian. Moris mane ida ho idade avansadu ona, ho naran kompletu Mateus Soares, moris ho problema iha saúde mentál. Mateus Soares koñesidu ho naran bolu Ano. Moris iha problema ho nia saúde mentál, husi Turiscai, munisípiu Manufahi. Hela iha Balide Raihun dezde tempu funu to'o agora. Avó Filomena de Jesus, feto faluk ida mak hakiak, dezde sei ki'ik to'o agora. Tanba Ano nu'udar oan-kiak ne'ebé nia inan ho aman mate iha funu laran. Di'ak eba. Ne'e ha'u-nia oan. Ha'u-nia oan. Inan-aman mate hotu ona. Ne'e hela. Sei ki'ikoan to'o boot katuas ona ne'e hela ho ha'u de'it. La hela ho ema seluk ida. Ne'e mak to'o ohin loron ne'e hela ha'u tetap hela ne'e. Nia ema bolu bá hela ho ema mós la kuida. Ha'u-nia inan iha para hela ho ha'u-nia inan. Ne'e mak ohin loron hela ho ha'u. Hakiak sei ki'ik to'o katuas ona ne'e. Hela ho ema ida. Inan-aman mate hotu mós hela ho ha'u. Família iha, família iha, maibé sira dook hotu. Iha, iha. Ha'u-nia família iha, ha'u-nia oan sira iha hotu Muscarina ne'ebá. Iha se ho xefe aldeia sira iha Muscarina. Mai iha ne'e tanba ha'u-nia uma fatin mak kraik ne'ebá, maibé tanba mai iha ne'e ha'u-nia oan sira halo uma ne'ebá, ema hela sementara de'it. Ne'e mak hela ne'e. Ema ida la tau matan ba ami ida. Iha ne'e ha'u-nia mane foun, iha ne'e maka tau matan ba ha'u ho ha'u-nia oan ne'e nafatin. Lae, ema seluk ida mai la tau matan ba ami, lae. Atu han fali atu maran mós han, naran atu iha para han, modo iha han, modo la iha mós naran atu maran iha para han. Ema to'o ohin loron ema sei hela tetap hela ba ha'u-nia oan mane sira-ne'e nia uma maka hela hela ne'e. Ida-ne'e ka ferik ona ne'e la hatene tiha ona. Nia hanesan iha ne'e hela ho ha'u ne'e, nia bá buka fahi nian de'it, bá hili ai de'it, lori ai tun bá, ema hola iha loja sira-ne'e. 1 dolar, 2 dolar lolo bá nia buka fahi nian. Iha ne'e nakar tensen la iha ida. La halo buat ida. Ha'u to'os iha ne'e to'os ema la halo ida. Tuur de'it. Matan maka aat ona be la halo to'os ida. Hateke rai mós la moos. Mai, mai hela. Mai hela maibé mai hanesan mai be asiste de'it, fó han de'it animál, ema bá ema nia uma. Sira-nia uma maka ne'e duni maibé ami ne'e hanesan hela be sementara de'it. Ami nia uma maka la iha kraik ne'ebá, forsa maka la iha ba sei nafatin hela bá ne'e. Konforme ita-boot sira, la iha. La iha ida, ema ida, ema iha ne'e laran luan bá sudah ami, la iha. To'o agora ema nia uma sei, ha'u presiza maka ha'u-nia uma de'it. Ha'u bintin ita-boot sira halo ha'u-nia uma di'ak ba ha'u hela. Ne'e sente ba udan mai husi ne'e, ne'e kuak hela ne'e udan tama hotu mai bokon hela. Ne'e la to'o ida. Avó Filomena de Jesus feto faluk ida ne'ebé mós ho idade avansadu ona. Maibé sei konsisténsia nafatin hodi tau matan ba nia oan hakiak ne'e. Husi ki'ik to'o mai agora. Maske oras ne'e, avó Filomena labele halo ona atividade seluk, ka servisu loron-loron nian, tanba kbiit la iha. No oras ne'e, sira na'in-rua depende de'it ba nia bei-oan Imaculada da Costa nia kaben, ne'ebé hala'o servisu nu'udar badaen. Mak durante ne'e sustenta hela sira-nia moris loron-loron. Iha tempu agora ne'e, avó Filomena ho tiu Mateus presiza liu mak uma hela fatin. Tanba sira na'in-rua nia uma naksobu ona. No oras ne'e, hela provizóriu iha avó Filomena nia oan nia uma. Ne'ebé mós oras ne'e iha kondisaun la favoravel ona. Tanba kakuluk kuak no didin sira hahú lahuk ona. Mateus nia atividade loroloron dadeer-saan jam 7 nia sai ona. Nia tun ba estrada, dudu ema nia sampah ba fakar. Nia fakar hotu, sambung nia buka fali fahi nian, nia lori mai nia han tiha meiudia, nia bá buka fali ai-sá ba leten. Fila mai di'ak nia to'o fali uma jam 7, jam 6, fila mai uma. Dadeer-saan, dadeer-saan nia sempre sai. Nia atividade mak ba sampah, ba buka sampah, ema nia, ba haree ema nia sampah sira be tidin hela. Nia bá dudu ba fakar tiha estrada boot, ema fó osan ba nia. Hotu nia lori sampah fatin mai, nia bá buka fali fahi nian. Nia lori fahi nian mai, nia tidin hela, nia han hotu, nia bá buka fali fahi nian. Oh, tesi ai iha rai-lolon. Tesi ai, nia tun mai, mak ne'e kalan, jam 6, jam 7, foin nia tama uma. Ai sira-ne'e nia lori bá, dala ruma ema pesan, nia lori bá, ema fó kuarter 50 sen ba nia. Hodi dala ruma nia hola Supermi ruma, lori mai nia han. Dala ruma nia lori bá, domingu karik nia bá misa, lori bá tau esmola. Nia domingu-domingu nia sempre bá misa. Nia sai misa mai, nia troka hotu, nia bá ona. Nia atividades nia bá fila fali. La'o ba dalan sira-ne'e, ema ruma haruka nia. Dala ruma ne'e, uluk nia sei forsa, nia sei haruka, ema haruka nia lalin rai-henek, nia lalin. Maibé agora nia katuas ona. Ninia mak Ba dudu sampah ba fakar ho hili be fahi etu ne'e. Atividade seluk laiha ona. Tiu Mateus Soares ka Ano, maski iha problema ho nia saúde mentál, maibé sempre kontente no agradese ba Maromak hodi hala'o nia moris loron-loron. Hahú husi dadeer-saan tuku 7, Ano bá rauta fo'er iha família viziñu sira-nia uma, hodi lori bá soe iha lixu fatin. No cada vez em quando bá hili ai-maran, bainhira família viziñu sira hameno ba nia. Hafoin hala'o atividade ne'e, Ano mós hili lata uzadu hodi bá tetu. Hafoin hi'it fahi etun, hodi fó han fahi. Nu'udar atividade rotina ne'ebé Ano hala'o, husi segunda to'o sábadu, husi dadeer-saan tuku 7 sai ona husi uma. No fila hikas ba uma iha tuku 6 ka tuku 7 kalan. No iha loron domingu, tiu Mateus Soares sempre bá misa, hodi agradese ba Maromak ba grasa ne'ebé nia hetan. Imaculada da Costa nu'udar avó Filomena de Jesus nia bei-oan, ne'ebé oras ne'e hela hamutuk ho avó Filomena de Jesus no tiu Mateus Soares. No Imaculada da Costa nia kaben mak durante ne'e hala'o knaar nu'udar badaen, hodi sustenta família ho nia membru na'in 10 ne'e. Ho avó Mateus, avó Feto, ho labarik na'in lima, katuas-oan servisu burkasar. Sin, badaen. Avó Mateus nia mak tesi ai, bá buka lata, buka fahi nian. Tesi ai bá fó ema, dala ruma ema fó osan ba avó Mateus. Sin, kuarter 50 sen. Dala ruma ladún sufisiente tanba labarik eskola. Sin, oan na'in tolu mak agora eskola. Servisu burkasar ne'e dala ruma iha, dala ruma la iha. Sin, agora forsa mós la iha. Katuas-oan mesak mak servisu, dala ruma mai atu haree labarik nia eskola, atu haree bá han hemu ka. Lae, ho avó Feto mai hotu. Dala ruma hetan osan mai, sorin bá eskola, sorin hola han ami han hotu. Idozu ne'e sira rua hetan. Nia la to'o tanba fulan neen ne'e foin. Ami na'in 10. Dala ruma suli. Dala ruma udan-been suli. Udan ami sente baibain mai kuandu ami ta'uk tanba ai-tohar. Dala ruma tama udan boot, udan boot mai tama. Tanba suli mós leten mai. Nia dala ruma sai ema balu kala hameno ai ba nia, atu nia mai nia tesi lori bá. Di'ak hela. Kuandu saúde di'ak hela. Nia iha dala ruma sai ema ko'alia la ne'e, nia sá simu nia sá ko'alia lian boot-boot de'it. La liga mai ne'e. Semana ida dala ida. Dala ruma iha, dala ruma la iha. Tempu servisu iha, atu iha servisu la iha, la iha. Dala ruma osan iha ami han lima-dó, dala ruma osan la iha han etu maran. Loron ida ami han dala rua. Foos karun ida ami han semana ida ho balu hotu ona. 25 kilo. Hanesan bá han ne'e ami buka uitoan-uitoan ne'e ami han. Ami hakarak liu, ami presiza liu. Tanba tempu bailoron sente di'ak, tempu udan. Kide tau avó mós matan-atan. Sin, labarik ki'ikoan. Dala ruma katuas-oan sá bá servisu dook ne'e susar tebes. Iha rai-klaran ne'e, la iha ema ida bele moris mesak, ne'ebé la presiza ema seluk nia apoiu. Nu'udar kriatura Maromak nian, ema hotu-hotu presiza lolo liman ba malu, hodi foti, tane no tulun malu, hodi hakmaan nia maluk seluk nia naha moris, ne'ebé presiza duni ajuda. Tiu Mateus Soares nia situasaun ho kondisaun moris konsege dada Marlinda Caetano de Jesus Barros nia intensaun hodi lolo nia liman kmaus atu ajuda netik buat balun tuir kbiit ne'ebé iha, hodi bele hakmaan netik família kbiit-laek ne'e nia naha moris, ho apoiu sasán nesesidade báziku balun ba família kbiit-laek ne'e. Uluk nanain hakarak hato'o agradese ba Maromak, tanba bele hetan oportunidade ida hodi bele mai fó apoiu sasán uitoan ba avó na'in-rua, hanesan família ida ne'ebé mak, ami husi família ida ne'ebé mak la'ós dehan katak iha liu, maibé ho kbiit uitoan ne'ebé mak ami iha, ami bele lori netik uitoan-uitoan mai fó avó, avó nia bei-oan sira, i maski katak sasán sira-ne'e, apoiu sira ne'ebé mak ami fó ba avó sira la'ós atu apoiu permanente hanesan ba oin beibeik, maibé ami espera katak buat ne'ebé mak ami lori mai bele halo kmaan netik avó sira ninia moris loroloron iha tempu baluk, iha fulan ida ka iha fulan rua ninia laran. Nu'udar mós emprezáriu lokál, ha'u hakarak hato'o mós ba maluk emprezáriu sira seluk atu kontinua mós fó apoiu ba ita-ninia família Timor, iha ne'ebé mak iha Timor laran sira, ne'ebé mak presiza tulun. Hanesan daudaun avó sira-ne'e, hanesan avó sira-ne'e sei iha barak liután. Tanba ne'e maka ami mai fó apoiu ida-ne'e hanesan mós ezemplu ida atu motiva mós família sira seluk, emprezáriu sira seluk. Hafoin hetan tiha ajuda nesesidades bázika ne'e, ho laran kmaus, avó Filomena de Jesus agradese ba família husi Señora Marlinda Caetano de Jesus Barros, ne'ebé ajuda ona sasán nesesidade báziku ba sira. Ema ida-idak iha nia peregrinasaun moris, nu'udar indivíduu ka komunidade, iha sosiedade ida nia laran, la moris mesak. Maibé presiza mós ema seluk nia apoiu. Nu'udar kriatura iha rai klaran ne'e, ema ida nia moris presiza harosan malu, hodi hakbiit mós ema seluk nia moris, atu bele hakmaan mós ema seluk nia naha moris iha moris ne'e nia kadunan.